Nukpɔla akpe be miegale dzi le ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi. Fia nyi ya míagadzro nya aɖewo me míakpɔ ɖa be fi ke míali akɔ da ɖo. Ta ne miakpɔea, Tɔgbui Ŋgloze ŋutɔ gale afi ya kplem le Eʋenyigba TV dzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civis nye ŋkɔnye. Ta minɔ dzi mianɔ ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi. Tɔgbui Ŋgloze leke fia yi na wò? Yo fie mi xɔ fie vɔ kɔ ale le míaƒe me ɖe. Aƒeme dɔ. Ɖeviwo. Woli. Edɔ ɖe. Nu sia nu kɔkɔ. Akpe míawoe dɔ. Yo mi da akɔ na Mawu. Eh, Tɔgbui Ŋgloze, eh, nane nɔ fu ɖem ɖa eƒe susu menɔ sem le ame geɖe nu ko nyemese gɔme gake mekpɔ be ewɔ ko míate abia míata míte ɖe ŋuwò. Eh, ne míabia nu kee nye afa. Amewo nɔ gbɔgblɔm be afa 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 ɖeko míenɔ sem gake míenya nu kee nye afa o. Ema ta míete ɖe ŋuwò be míabia be nu kee nye afa hã. Um, akpe. Mída akpe na míaƒe nyaselawo kple nukpɔlawo ekatã le Afrika eʋenyigba dzi. Ameyibɔnyigba ya. Ok, akpe. Ene mí be afã, ame aɖewo yɔnɛ be efa, ame aɖewo yɔnɛ be ifa, ame aɖewo yɔnɛ be afã. Ne mígblɔ be afãa, afã yi ke kpuie koe nye be eme mama. Okay, half. Afã. Okay. Eme mama. Gake le ŋugble me alo míaƒe gbɔgbɔme nusɔsrɔ̃ nua, afã ye nye gbɔgbɔ aɖe alo dɔla aɖe eyi ke xɔa gbedeasi tso Mawu gã gbɔ na gbɔgbɔ yiwo le anyigba ya dzi. Yi ke koe fia be exɔ gbedeasi tso fetome na gbɔgbɔ yiwo le anyigba ya dzi kple gbetɔwo kple kodzogbe bliboa. Ta ele mía gbɔ afã, gale Mawu gbɔ afã. Oh, okay. Ye nye afã. Okay. Gake gbɔgbɔ wònye alo dɔla wònye ne Mawu gã. Eɖe fu. Ta eh, ne mabia hã, vodu wònye alo Eye ekpɔ afã menye vodu wònye o. Ke boŋ voduwo, atiwo, gbetɔwo, elãwo katã woƒe tatɔe alo ye nye wo katã wo fofo. Ne mabia aleke wòkɔ nye woƒe fofo? Eye taflatse mía tɔgbui gblɔna be bokɔ metoa gli o. Gakea mayi nyavi sue aɖe me nɔ meka ge tsatsatsã ye nye be ele eva ɖo afi aɖe yi ke elãwo gbetɔwo katã ye wɔla gã wɔ xexe ya me vɔa wodzi nunɔla. Ke ye wodzi nunɔla ya eva dzɔ be wòhiã be woaɖo efia na wo. Kɔa ame ya hã be sika le esi, ame ya hã be adzagba le esi, ame ya hã be klosalo le esi. Gakea ame sia ame kpɔ eƒe ŋutete. Gake afã nye nu yi ke alo ame yi ke le ɣemaɣi me le fetome kea enye ame yi ke bia ŋuta se. Ekpɔa ŋkeke ame ƒe nyonyo ɖa. Ta ye wo katã wova etsa be ame yi ke tete kpɔ kesinɔnu alo wodɔ wo yewo viwo ɖe asime, ame yi ke tete ƒle kesinɔnu ɖe agbɔsɔsɔ me wu ame aɖea, ye aɖu efia ɖe yewo nu. Ke le gaƒoƒo ma mea, afã ye fɔ eye wòbia nu ta elabe afã menye hotsuitɔ wònye o le gaƒoƒo ma me o. Kɔ ye wòbia nu ta kɔ nu yi ke ta wòbia alo gbɔgbɔ yi ke wòtsaka kple gbɔgbɔ na wònya be ne wu koklo, wòawu gbɔ̃, wòawu alẽ, wòawu tsaxɛ kple tɔwo, wòakɔ sa vɔ. Ne wòkɔ sa vɔ, wòaɖa woƒe dze kple. Ke ye wòwɔ nu yawoa, eɖa wo kɔ ne via wò veve ɖe eŋu yi ke nye ɖuɖu. Ku tsi kɔ kpe ɖe eŋu ne via be nekɔ yi ɖe asia me. Ne wòɖo asia me wòadree, ne eho ye wòkpɔ, ne wòakɔ ƒle nu vɛ. Gake gbɔgbɔ yawo katã yi dzi ŋunɔla hafi afã va nye woƒe tatɔ fia. O, egalo si woló hotsui ɖe wo viwo be no yi asi. Ke woyina, wo viwo mekɔ nuɖuɖu aɖeke o, mekɔ tsi aɖeke o. Afã via yi ko kɔ nuɖuɖu kple tsi ɖe asi. Ta ne woyina ŋu keke ne dɔwɔwu ma ebe heya hotsui ale ye dzramee ya, ke edze be nàlɔe vɛ hafi wòakee no. Ebe woɖo egbɔ̃ dze kple ebe egbɔ̃ egbɔ̃ xɔasi wu tsahi ta egbɔ̃ dze kple ale wòle. Kaka wova ɖo asia ma, hotsui vɔ le wo si. Afã via ye va kpɔ hotsuia kple enuwo ye woƒe gbɔgbɔ ma ye wògbɔ kple nuwo yi ke Amewo me expect oa, ye wokɔe kɔ ɖo fia. Eya ta le xexe ya mea, afã ye nye nuwo katã ƒe ƒotatɔ. Wole awɔ vedu o, wole ali trɔ̃ o, wole asadzoka o, afã ye wobiana gbe be nyi ya yewoa ɖe edea. Afã ye nye wo katã ƒe tatɔ. Ok, ke ne mabia eh, ame aɖe fi to fia aɖe nam fli be amatsi alo amagbewo hã ŋusẽ le wo sia wu ʋedu ɖe sia ɖe. Ke ne gbɔgblɔm fifi la be afã la ŋusẽ le sia wu amagbe alo eƒo amagbe ta. Meɖe kuku ee, categorically ye nye be ne mi be natɔ adzi alo nàko nu ka nua ŋu ne eƒe gbɔgbɔ nage ɖe eme. Avia tsi ya le afi ya ale, mango tsi ya le afi aɖe. Ne bia nya eme ŋutɔŋutɔŋutɔ ye nèkɔ nu toe kɔ yina faa, agblɔ nu ya ŋutɔŋutɔ mango tsia nye nu. Ŋusẽ yi ke le esi alea hafi nàdze nàtse ka kple ŋusẽ ma. Ta amagbewo ŋusẽ le wo si pɛ gake wo katã woƒe ƒotatɔ, gbetɔwo, elãwo, etsiwo, gbɔgbɔwo katã ƒe ƒotatɔ ye nye afã. Ta Mawu ŋutɔe na ŋusẽ ma afã. Ee, Mawu gã ŋutɔ ye ɖo afã efia ɖe gbɔgbɔawo katã, nuwo katã nu. Ta afã ne mebia me nyemebia le vɔ̃ teƒe o. Ee, eya Mawu wònye woxɔna alo etrɔ wònye woxɔna koŋ alo ame aɖewo va dze Mawu ŋutɔe na wò ɖe asiwò alo aleke nàkɔ kɔ afa ma ŋu? Afã tso mía tɔgbuiwo ƒe zɔzɔmea, ye wova ke ɖe afã ŋu. Elabe edze be woanɔ enu ƒom kple Mawu gã ŋutɔŋutɔ direct ta ye wova ke ɖe afã ŋu. Ke le esɔsrɔ̃ mea, numeracy kple numocracy, necromancy hã yevuwo tɔe ma menya yɔm nam. Necromancy. Necromancy-a ye nye dzotetea. Eyi ta amewo gblɔna be mía tɔgbuiwo melé womeŋlɔ naneke da ɖi o. Woŋlɔ nu da ɖi ye nye du ya wotena. Ne wote dua wokɔ ge nɔ nàxlẽ nàdze nàse egɔme hafi ate ayi agble ta alo aɖe egɔme. Ta afã woxɔna afã. Menye ame ɖe sia ɖe ye xɔ afã o eye menye ame ɖe sia ɖe ye xɔ afã hã ye kana afã o. Ta woxɔna afã alɔfafatɔe hã ta afã ya la magblɔ be eŋulili wònye. Wolinɛ dana ɖi hã wonana wolena tsi nɛ, wotrɔnɛ, wowɔnɛ nyuie ye nye afã yi ke nye wò se. Aha afã nye wò se. Aleke wòkɔe nye woƒe se? Ewò sea ekpɔ le fãgblea mea enu le do ne tɔgbukɔwo katã mígblɔna be kpɔli. Ekpɔlia ye yevuwo be star alo wò destiny. Aha ta your destiny is your star. Eye wò star ye nye wò kpɔli, wò kpɔlia ye nye wò se. Ekpɔli ko gɔme kpuie koe nye kpɔ nàli ada ɖi. Eya ta wogblɔ be woadzɔ amea ƒe se. Eye ne woadzɔ amea ƒe sea, ne amea nye kofia, wonyina kofi ƒe se ne se ma alo ekɔnyinyi yiwo katã le kofi ŋu ko wowɔnɛ hafi enya yi ke wòkpɔli wò star be yexɔ tso Mawu gã gbɔ kɔ vɛ alo du ya dzi wònɔ. Ne wònye asie nàtsa o, fetrie nàdzra oa, enya yi wòkɔ kpe ɖe eŋua, wowɔna ye hã ƒe se kɔ kpena ɖe eŋu. Ta mabia afã eya nye nu yi ke wosubɔna alo eya dɔla ko wònye. Afã wosubɔna afã eye afã hã subɔna wò elabe ne mede bubu ŋu o, mèya se egɔme o elabe eƒona nu ɖe abe bubu me. Hã eƒona enu ɖe mía tɔgbuiwo ƒe nya tsitsiwo me. Hã ta kpɔlidua ɖeka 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 woame wuiade adre ye wònye. Edze gɔme tso dzoŋgbe alo gbemedzi va woŋu ɖe tse hafi tse tu la. Ok, mabia to kuku ɖeɖe me. Nu be kpɔlidu abe ale nègblɔ ma, nu ke kpɔlidua nye nu ka? Nu ka nye kpɔlidua? Eduawoa, wowoe nye gbedeasiwo, Ok, ŋɔŋlɔdzesiawo ok. tso Mawu gã gbɔ. Ekpɔa, ne eyi ɖe etsã ancient time akpɔ be mía tɔgbuiwo in Egyptology study-a, woŋlɔ nanewo be hieroglyphic writings. Hemewo katã afa du le eme. Egbea mi be adinkra alo simobolo alo symbols o, ye hã afa du le eme. Ta ne mi be edua, efia be nu yi ke dze anyi alo ŋɔŋlɔ, ŋɔŋlɔa ye mi yɔna be edua. Wò ŋɔŋlɔ dzesi yi ke nye wò agbeka yi ke wotsa ɖe wò mea ye nye afã. Afãdua mi yɔna. Ok, nukpɔla ke afia mi ga miase ge ɖe nye ya mefia be nya no vɔ gake eya ta miase mi ɖe afia. Ne egahiã ne numekuku kɔ ku ɖe afa ƒe topic ya ke míekɔ da ɖe toa mea, ke atea ake ɖe adi Tɔgbi Ngloze na ake ɖe eŋu ale be wòa aɖe nume na wò tsitotsito. Ta Tɔgbi Ngloze atea ada woƒe nɔmba alo kaƒomɔ ɖe yeaƒe alã dzia? Yo akpe hafi made ɖia makɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne tɔgbokɔ ɖeka ava ɖo. Etɔgbokɔ Zayi ele Nogokpo, etɔgbokɔ Kɔmando le Klikɔ, etɔgbokɔ Amuzu ɖaa le Xekpa, tɔgbokɔ Afãwugbo ele Aƒlawu. Emedo gbe na wo katã eye meda akpe na wo. Tɔgbokɔ Nyadzikoklo akpe na mi. Miawoe le edzi, miawoe le dɔ dzi be eʋedua nanyɔ. Yo akpe ne wòzu be ame aɖe dzi be eya ke ɖe ŋunye, enyawo ya ɖeko míeli tratra, enya eme goglo. Ne ame aɖe be yeake ɖe ŋunye, yease eme, anyee, ale nye hã menyea, neke ɖe ŋunye to 055 99 365 62 alo 054 98 74 114 ye dzi wòake ɖo ato ato dzi kɔa ake ɖe ŋunye eye míasrɔ̃ nu anyɔ eʋedua. Ok, akpe ne mi nukpɔlawo be miega le edzi le ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ŋkɔnye nye Christian Abiabo alo Civis. Azɔ midze agbagba ne miadi Lucilins Eʋe English Dictionary ale be akpe ɖe mia ŋu. Midze agbagba ne miadi. Akpe.